Hii BCG ikipeanwa inapeanwa pamoja na OPV. So ikishapeanwa pamoja na OPV, OPV inakukinga polio. Tunajua polio disease. Do you know the in short lack of involvement? Actually, there should be nothing for us without us. So that is the approach that should be taken. Actually, I should sum it up as So itasaidia kwa implementation pia na design. And then fostering ownership and responsibility. We all have a responsibility. Ase amarieta aye nkorokwa Beatrice Bosibori Matara, ngokora ase edepartment ya health, ntenenete health promotion. Health promotion nogosomia abanto igoro ya amang'ana a afya. Ase rituko ria rero ntwatwara emeeting ekorokwa stakeholders, twareta ebikundi ao ao, twacha twaikaransa, twakora econsultative meeting komanya ng'a inki gekogera performance yaito ya immunization sometimes tokonyora teikereti ekewango keria getakeire. Twakwanire, twanyorire, twanyorire nonye mbarabwo abanyene, batoire barriers gose ebinto biria bigerete immunization etaraikera ekewango keria getakeire, naende twarigirie solutions, twarigeire nki gekogera toraye increase. Igo batokonyire ase atambe, twabwate chistakeholder bare abang'ao ao, ntwabwate ministry of health, ntwabwate education, ntwabwate from culture, the media who are very key, igo twakwanire twatwarire emeeting ere endonge naende korwa ase rituko ria rero, twatwarire egento okoroka eway forward ng'aki togocha gokora, ebinto togocha gokora egere to increase immunization yaito ya Kisii County. Mbuya mono. Inche ase amarieta nche Everson Oguta, nigo ntenenete amang'ana a chanjo ase ecounty ya Kisii. Rero ntwatwara omokutano omonene ase baria tokorora ng'a immunization stakeholders, yaani baria bagotobwatesia ase ecounty okoa aba koikerania amang'ana a chanjo. Mbari banyagitari lakini baria bare nabarabwo chinsemo chisector ao ao, bakogera chanjo yagenderera yaikera kera omonto ase ecounty engima yaito ya Kisii. Ntwarenge na abanto korwa esector ya education, korwa chiministry ao ao, korwa agriculture, ntwarenge na abande korwa ekanisa, korwa youths, korwa disability, abande bonsi twarenge amo, erinde twakwanere ase obogare igoro muna nki gekogera chanjo etaraikera kera omwana ase Kisii County, gose naende nki gekogera twaikeire ase twaikeire achievement eria twatwarire, naki twakorete tokanyeikera, naende baria totaraikera naki togokora tobaikere, mbinto ki torakore erinde abanto baito bancherane chanjo mono, erinde totange amarwaire aya atochandire, aya akoenda ase abana abake mono mono, nonya na abanto abanene. Naki eki rero twakwanera igaa Kisii town ase ehoteli ya Premier. Kwa majina ninaitwa Sanya Henry nikiwa mratibu wa Msalaba Mwekundu, shirika la tawi la Nyamira na tawi la Kisii katika gatuzi la Nyamira na Kisii. Nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo kwa sababu ya ule mwaliko wa Wizara ya Afya, wale wanaohusika na mambo ya chanjo. Tumekuwa hapa siku nzima tukiwa tukizungumzia umuhimu wa chanjo katika kukinga magonjwa aina aina katika jamii zetu. Tulikuwa naangazia majukumu ya kila yule ambaye anahusika katika mambo ya chanjo. Tumeangalia tukiangazia umuhimu wa wale au majukumu ya wale ambao ni wale wanaoshikilia mambo ya elimu, tukaangalia mambo ya wale ambao wanashikilia mambo ya afya ambao tungewaita community health providers, tukaangalia pia wale ambao ni stakeholders, ambapo mahali Msalaba Mwekundu pia unaingilia. Kwa wale ambao pengine Msalaba Mwekundu unaweza wachanganya, naweza sema katika lugha ya Kimayai ni Kenya Red Cross Society. Kazi yetu ikiwa tunaangazia kuweza kuzungumzia juu ya jamii, kuwahamasisha kuhusu umuhimu wa chanjo, kuwashawishi wale ambao ni washikadau katika jamii kuweza kukubali chanjo, na leo mafunzo yamekuwa kwa undani kuweza kuelewa aina aina za chanjo ambazo tunafaa kupitisha watoto wetu kutoka wakati wa kuzaliwa hadi wakati miaka yao inakuwa imesonga kidogo kuweza kukubalika, ambapo tulikuwa tunazungumzia chanjo ya mwisho ikiwa ni ile ya measles, lakini pia tukaweza kupata kitu ambacho nimejifunza leo, tunaongezea pia vitamin A ikiwa pia ni umuhimu kuweza ndio uweze kuita complete immunization.